Po su bilinguismu in sa scola. In sa filera 'e is lìnguas neolatinas. Su sardu pigat su postu de ananti. Dd'afirmant is linguìsticas dotrinas. Ca a su latinu est sa prus simbillanti. De su Pitzu 'e Limbara a Monti Linas. Scereus chi s'agradat sa varianti. E a intro 'e totu is atras disciplinas. In sa scola dda pongaus importanti. Su bilinguismu beni bilanciau. Ammanniat su poderi de sa menti e su studianti crescit prus serenu. Aderetzendi unu fueddu allenu, podit fueddai de su tempus presenti, chena de si scaresci 'e su passau.